Prezidente Tribunál Internasionál ba Lei Tasi nian, Thomas Heider, interesadu tebes ho istória partisipasaun timoroan iha luta libertasaun nasionál. Heider espresa sentimentu interesadu ne'e bainhira hamutuk ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o vizita ba Sentru Nasionál Chega iha eis-komarka Balide, Dili, kuarta-feira lokraik ne'e. Prezidente ITLOS ne'e hato'o agradese profunda tanba bele vizita ona fatin istóriku sira ne'ebé nakonu istória luta timoroan sira-nian. Ba nia, importante liu mak ezibisaun tomak ne'e ko'alia kona-ba istória ne'ebé foun, kompara ho europeu sira-nian istória sira kona-ba sékulu hirak ba kotuk. Enkuantu iha Timor-Leste haree kona-ba istória foun, nune'e sentimentu forte tebes bainhira nia parte bele vizita fatin ne'e. It's very interesting, of course, very touching. It really is, when you go into the cells and so on, you know, it really affects you as a human being. And what is so interesting about this history is that it's such a recent history. You know, in Europe we are always focused on the World War I and World War II that happened a long time ago. But these are such recent events that occurred here in Timor-Leste, so it's quite touching, you know, to come here and to see this. When you see this museum, you become even more conscious of how hard fought the independence battle was for Timor-Leste. All the sacrifices that had to be made in order to become independent. And so it's, you know, you are left with huge respect for the people of Timor-Leste and for the country. And I hope that you will, you know, benefit from your independence and as a nation. Entretantu, Diretór Ezekutivu Sentru Nasionál Chega, Hugo Maria Fernandes dehan, intensaun Primeiru-Ministru lori Prezidente ITLOS mai vizita fatin istóriku ne'e, tanba hakarak hatudu oinsá timoroan sira-nia reziliénsia no espíritu luta ba lia-loos. No durante vizita, Prezidente ITLOS rona esplikasaun direta husi xefe governu rasik kona-ba istória Timor nian, no mós husi diretór CNC kona-ba estabelesimentu fatin antigu komarka ne'e. Aleinde ne'e, esplika mós kona-ba esperiénsia prizioneiru polítiku sira husi tinan 1975 to'o tinan 1999, inklui kona-ba istória violasaun direitu umanu ne'ebé Timor-Leste hasoru. Primeiru-Ministru nia intensaun maka atu lori Señór Thomas Heider nu'udar juís ida ba kazu tasi nian, imi hotu hatene ita manán Tribunál Tasi kontra Austrália, atu hatudu oinsá mak ema Timor-Leste, timoroan sira-nia reziliénsia, nia espíritu atu luta ba lia-loos. Entaun, ohin, ne'ebé mak Señór Juís Thomas mós hatete rasik, bainhira mai vizita ne'e, ita sente tenke fó respeitu ba ema. Ne'ebé maka liu sofrimentu barbarak, liu dezafiu barbarak, hetan violasaun barbarak, maibé determinadu ba luta ba sira-nia independénsia, luta ba injustisa sira ne'ebé maka mosu, para depois sira bele hetan independénsia. Ita esplika kona-ba fatin ne'e rasik, antigu komarka ne'e, ne'e harii sá tinan. Esplika tuir istória ne'ebé mak iha, harii iha 1963, aleinde ne'e esplika kona-ba esperiénsia prizioneiru sira-nian. Tanba ne'e uluk komarka ne'e uza ba prizioneirus polítikus sira, iha ezibisaun rua, no mínimu ne'e, ko'alia espesifikamente kona-ba prizioneirus polítikus sira. Ema sira ne'ebé mak durante tinan husi 75 to'o 99 mai dadus ne'e, sira-nia esperiénsia ne'e oinsá. Komesa husi espozisaun ida ne'e, sira-nia naran ne'ebé hakerek, ba iha sela nakukun, tama ba iha sela ida primeiru, kona-ba esperiénsia loroloron nian, wainhira sira ema dadur sira ne'e. Ne'e ida. Segundu, ba iha parte ida kona-ba istória violasaun direitus umanus ne'ebé mak Timor hetan, ne'e. Ne'e sela ida ne'ebá, haree kona-ba komesa husi hamlaha, ema oho ema, komesa husi muda obrigatóriu, labarik sira, feto sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.